Nagtaon in 1 million pesos na kantidad ng logistics augmentation ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa gobyerno provinsyal kan Catanduanes makalis na manrapados sa isla ang Super Typhoon Pipito kan nakaaging Sabado na Biyernes 16. Sa pagkondusir na dialogo kan Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC kan nakaaging Lunes na Biyernes 18, sinabi ni DOH Bicol Regional Director Rodolfo Antonio Albornoz, kumpuesto ang logistical aids na inin mga medisina, jerrycans, hygiene kits, breastfeeding kits, collapsible water containers, aqua tubs, chlorine granules, cot beds, body bags, mobile water tankers as in disaster relief tents. Apuera kaini, nag-alokar man ng 2 million pesos ang ahensya para sa rehabilitasyon kan health facilities na nirapak kan uminaging kalamidad asin pang-ipno sa iba pang health commodities. Katakod kaini, padagos man ang pagtaon ng health response kan ahensya sa manlain-lain na probinsya na apektado kan Super Typhoon Pipito. Inot nang nagkondusir ang DOH workers katuwang ang rural health units ng health assessment asin konsultasyon sa mga evacuation center sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, siring man sa Catanduanes, Sorsogon asin Masbate. Kabali sa mga pig-opresira ng basic health services, iyon libreng check-up, psychological first aid, ipananao ng bitamina asin iba pa para sa mga badus, kaakian, senior citizens asin persons with disabilities. Pagpagirumduman kan DOH Bicol, ang publiko na tulos na magpukonsulta kung may namamatean na sintomas nin helang, asin man tinuro na malinig ang kapalibutan, ngani dain na maglakupan anuman na helang na posibleng makuha kan mga nasa evacuation centers pa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obea.